nangka puilano khapang tabo tai bujong sung tabo haino hai lukurong ni jengjal ni tongmon jorao sung haino hai lukoni bwskango bwchanan bagui sung taisa ma phaipika tamong kai bongni mo amcha hingke mandai adi bolong bisingo khopjak basi kopra para basi chandra para o basi chandra para o jeng phaisa hoijak bukhuk jangtini para o tamongui bini o jengjal wngkha mani thangnai kisa salsakno bini bwsai langma choi thangka phiaba bwsai langma choi thamni yagulo borokni nok je hapang nok rimani nok kwrwi hini nok rimani kendra sarkar nok rimani o nok ni rang borokno dai rijak panchayat secretary eba RPM borok diyani bagui no bini tabuk jengjal bo ibaksa je nok manai rok hingke 2022 ni o estimate bongni 2022 ni siming no bongni nok manmani bongni waiting list ongkhorjak phiaba tabuk 2023 wngui thangka bisa jabot wngui thangka tabuk bo bongni nok ni rang manya bo hingke manui nok tangbaikha nok manui nok tangui o nogono sewoi thui tongbaisa tabuk tei kisa draft ni nok kwtal phaikha phiaba bongni tabuk manya tamungui manya hingke borokni oro tamo ID milia pho account milia pho tamo milia pho hai kemang bono pherfar kemang kok sawui tongkha xerox bai tei bongni oroni panchayat secretary phiaba abo tamungui amtinga nangkha jeng aboni thangri tuknainai mandai RD blogo thangui jeng aroni je block section jeng aro thangui nainai bini bo jaga jengjal wngui tong bini bo jaga kwchawui tong saburiya wngui tong abo hai kasonani lukurokni thani kuno adhikar kwrwi eba kebo neta monti thani abo hai kasonani adhikar kwrwi rajyo sarkar jereo je kendra sarkar no hoite phaiga hingke rajyo sarkar ni hoite kaisa chalu ongo aboni pore panchayat block abo hai jagani hoite no taisa mano abo hai rokno chwng tugui nainai twrwk tamungui bini o nok manya wngtong nong nimo parani mung hai tamo sin parani mung kai basi chandra para nong nimo bo panchayat o khopjak sino bo kathiram panchayat hingkai block hingkai mandai nini mung hingkai janti debruma sakari bai nung tini je chungno ringmani taon bagui nung chungno ma ringkha nini problem tamo tini nongno ma ringmakhai haisi kaisa panchayat o nok list haimani jiote kim buina phaikya hingkai jiote kim buina phaimani borok riya mane nokni khos pasadi kwrwikha buikhe naphaikya borok khosi khaliya hingkai buini je chini jiote kim bufuru buini jotono bui thangui norok nokhor baikha nokhorui thangmani chini khe tamungui phaiya hini thangui singikha hingkai nongo bo reject kwlai thangka delete si thangka rok wngsa o reject kwlai thangka nongo bo tai maiya haisi hinui borok sao hingkai ang saka tangui delete khanasa tangui reject khulukkai bo reject khulugui mano tangui reject khulukmai yangnani hinui himani nongo masi maliya hinui sao sanai hingkai xerox hingkai bini mung tamo bini mung hingkai budu debruma hingkai ang bono saka barbano saka bongno hingkai bongni panchayat rogo thangba ang singikha ani norok hai tamo rang dahamno na habya nor kichupon salaya hingkai borok tamsa ano mo haini sao nini nok ba ID milia lokhon kwprada kosom kwprani burini ID o si habui thangka bole hini sao hingkai tangui ID milia wngui aro phunjani habuna nangkasa do habya khe habya ani ID milia khe bo bongni account no chitogui ridi chitogui khe malik no sawano mane malik no wngko dara song bo thangui saijak po uthugui rwnai chitogui ridi hinui sadi hinui sajak hingkai tangui tabuk sukjak daya xerox tamsa amtini sai kheno bo masi maya reject thangka panchayat body rok bo gosiya hinui sao hingkai borok panchayat body gosiya hinui samani yagulo tangui panchayat body gosiya ang senior ro bo meeting tonghoi thangka hingkai borok o dino jon soba meeting hinui meeting o achuklai tongmani chairman tongo hingkai chairman secretary kwrwi chairman tongo hingkai ang singkha mane ang to nongno samung nangai haimase ang nogoi malaina haimase hingkai achukde hingka hingkai achukha hingkai borok meeting khai tongmo jaga achukgui singkha ang nokni rang habya tangui habya wngwi se ang nogoi malaina phaimani ani nok hai tangui rang habya tabuk bui second ni rang habka habui nok tangbaisi tabuk tai kwtal bo kokha nora rang tabuk chitoknani na rwnai da na riyajak hinui singmani borok hono nini nok ba bejalsi abo buini account no habukha hingkai othksi rwgwla hinui block salai jotono salai o je achukgui tongnai rok no hingkai ang saka
norok kun ji khaimaliya kai ang to nono bar bar sawo ta kha judi bar bar ang ma phaikyang kai bejang na ang norok dasi dayang kang bejang no khaina ni mane borok tamsa tongari sasa che ringoi sawana ko dong ko ponche ringoi sawana secretary ni application nango suyoi rang dakhang rang othogi rudi ni sawana ni saw borok chairman bo tongwa furu ama haiki sawani samakai kai chairman taisa por kol khaima kai chairman tamsa abo jere singyago daito iyo korok saw kai amtimang samani 6 mas lagata nasingka borok kuno khuspada sikhaya tabo no ketal mano honi khnai chang taisa okong no uphilei ang ponche thangni sungui bokno ngo borok tamsa dawano pulya khaba tai sawano maya nongba reject thanga hai thanga mang chai tong bejal ko mang chai tong ngai no runa da naria jat ni singka ruwo ni ke saw kai ru siriya ngai tini dawana hamang kuno kok sale yang phaika adino askai nokhar heka jaga ngai taisa thangjauka poro o nong ni ke kok saya mane amti kok sana thangja yang pur nokhar thang gurui secretary to waispo malaya secretary bai malayan karon bok sgurui taini ekdino thangfakai secretary tongphono blogo samuna hai thanga tai jeros tongo ngai jeros no sungka dara chino nongni rama tang ha hamna habian singmaje ponchik bodi gosia abo kisa bejalsi norogo masi manga lakhni bo sata no serek sawo te kese pasina agar nogo thangi saw ngai buti maya kai bejal tongo ni simang nokhor heke kok sabuliya asuk sai heke ngai mti samang usukang khuchawi bono saka bo account number talangkha id milia id number sangka id number boriya pura si sangka ro sire id number hangkai rena khna project thangkai rena soni thangkai rena imtimang sal mojenti thanga ngai tam huni botaisa mana no huni samang no mojenti let hangkai siang okong no tabo iko mo haike ma saw ngai tini call khaimani hingkai ko lerano tamo jema tubudi sogoi chawani huma hai tamo su ko sa kora sa sabo hinabo jeros no tubudi tabo sogoi chawani huma haike hinsaw ngai bono call khaipai kya ngai ang taisa secretary call khaimaka secretary tamsa mane secretary to rega muko mane jeres to sumani bo pare kok saka bosi kok sana kan gana na subi tongo kani bumung sai khonapono mane khonai tongphono bo sai miya tamsa nongni ang mane ponchini kuru daito koroi rejingko jeros no si daito jeros ni yago mangsi joto kisi yakharjak ang kono ponchini daito koroi ni saw nung ponchini secretary te tamo daito koriba nka ang nong bagida sakiri khai ni sabo ang nong bagida sakiri khai nung sakiri khai nung tam secretary tong ba jagawo nung kaisa ponjin secretary re mani kaisa kaham hayo to kisu bosi bokhoro khai bile kaham hamya sanai khainai khayaba nkai tabo jeros tamsa bosaw tasingo kai tasino kok khai payo norok tamo bo amtiki kok su secretary bai ko bo agi sama tongo kol khaimani amo account no rang dan hakse bejal takai kisa misa samani bo secretary tai sairo ngai rang nango ta 10,000 ni boji sairo secretary da ngai yang bo sangka ta ngai 1,30,000 mamani jagao hangkai nong no 10-15,000 khangkai jing tamba nok dangnai iyo kok samani no sekang rangsan ni sabo rangsan ni sani bora no kol khai secretary mung tamo secretary bung togo si tongkha tamse kamo kisara no abake no ha bokito secretary to wansa no ngo bokija belekhe kok saka bejal ponche thangko ponche daito kore bologo thani ang kuno ro daito kore nong bage da sakiri khai wasina om haimang bokija sakata acha nong numo parani mung tamo sin pare mung kai basi chandra para nong numo bo ponche to khobja sino bo kathiram ponche ngai bolok kai mandai nini mung kai janti de bruma